Bisnupur CDO teamna khulngakpa ama phakre CDO team aduna fubadagi nupi ama asopan nangle yaningdaba phongdoktuna miyamna lambi thingbagi khongjang sangsinkhre haukiba 2023 gi May 3 dagi haukiba kukina maitai singna khundaba mafamsingda landaduna yum mai thaba mi hatpa yauna tongan ba pamdaba thokdok kaya thorakpadagi miyamna central amadi state security force na makoibu kakpi senbiba ngamdre haiduna masana masagi maramdam amadi makungang ngaknaba thorakibasing asidi awaba kaya mayoknari maraksida lamdam asida leiriba miyam amadi tongan ba CSO mairapaibi lanai lup kayana khulngakpasingbu faba yaroi amadi makhoida karigumba hiram amadagi case panduna faba yaroi Manipurda PR thamba yaningde Manipurda athubada lengak lehelu haiba demand kaya tawduna leiringai chairakta Bisnupur police ki CDO team ni haiba kangbu amana thamna pokpi mamang lekai da leiba moirangthem thoiba allies muji koba chahi kunthani torum suraba mioi ama phakre hairi thoibabu fadana bathinglubi nupi ama kamando kangbu aduna nongmai batna subadagi asopan nangle hairi soklaba nupi adudi sanatombi chahi humphuni hairi thawdo asi ngasi ayu pung 10 rom taba matamda thokibane hairi thawdo asibu yaningdaba phongdoktuna lamdam adongi miyamna National Highway 2 tidim lambi thingduna khongjang sangsinkhre heramasiga mari leinana thoibagi loinabi anjuna phongdorakpada thokliba irang asina kanchilakpadagi lamdam adongi miyamna yomdagi nupa ama thokduna khulngakpa yaunaba hainabadagi thoibasu masagi khulngakduna lejarakpa mioi amani adubu irang asi khara safarakpadagi apuraba thoiba asi yumda halaktuna nongmagi afang mathabak suduna lerki CDO team asina mapurababu pahang tawgani haiduna ngasi ayuk phakibani mapurabagi maral karino athubada thadokpirau atrabadi miyamga loinana akan khongjang sangsingani hai makha tarakpa pauda mioi kayadagi namthak tawraga sel khongatpagi wathok hengalakli mamang sahi 2023 khaktada lupa crore 15 henbagi senpham mangki cybercrime SP state asida cybercrime fraud yamna thokle 2023 khaktada lupa crore 15 lakh 95 henbagi senpham mangki haina cybercrime SP ningombam zone phongdorokli Directorate of Information and Public Relations ki maikai dagi thadorokiba video clip amana SP cybercrime ningombam zone phongdorokibada social media da aikoida password pin number yauna mari leinaba personal information sing yarba makai share tawbiroidabane private video natraga photo sing share tawbiroidabane haukiba chahi khara asida social media gi khothangda trading tawba lottery yaure haijinba yamna hongma mamalda pot jonba leiba ED police amasung CVI ni haijinduna mioi kaya da namthak tawraga sel kaya khonggatpagi wathok hengalakli haiki mamang sahi 2023 khaktada cyber financial fraud ta state asida lupa crore 15 lakh 95 henbagi senfam mangki asigumba cyber crime chathariba mioi sing asi sahi 5 dagi 10 fawba jail da thamduna chairak piba yai anagumba cyber crime gi victim oire khanglabadi cyber helpline number 1930 natraga website cybercrime.gov.in da wakatbiu miyamna social media bu haina singna sijinabiu khonaida pamdaba thobok sing thokba hanbada miyamna mateng pangbiu hairakli makha tarakpa pauda Chinese military bu world class ohenaba president Xi na order tawkhre Taiwan amasung atai issue kaya gi matangda United States ka yengthinaba aduga yomlonaba lebak singasu yengthinaba hengalakpaga iroinana Chinese president Xi Jinping na Chinese military asi langi ningthina sem sabada pungning changduna world class armed forces ohenabagidamag rulesing sengdoknaba order tawkhre hairi president from paiba khaktanatana ruling communist party of China gi leader amasung military gi su leader oiriba Xi Jinping na order ahum sign tawkhre masi military gi interior code of conduct amasung military formation gi matangdani hairi regulation sing semdokadoriba asi lan gi sem sabada khwaidagi hena pungning changba ngamnabani revise tawraba rulesing asida lan gi sem saba training operation amasung nungti gi oiba punsida hena maong maril tahanaba khongthang sing yauri ing 2012 da sakti pairakhiba aduga siriba fawbadi president from paiduna leiragani haina thajariba Xi-na military da yamna chaungna awonba puraki code of conduct asi mathau ningthina tawbasing mana pinaba aduga natai chadaba singna chairak pinabagi damaktani mahakna hek sakti paibadagi ngasi fawbada anti corruption drive ta top military official yankhai gi mathakta amasung defense minister gi fam pairamba ani chairak pikre China da khwaidagi sakti leiba leader ama oirakliba Xi Jinping na mahak sidringaida Taiwan loksil hongnaba pandam thami haina thajari masina maram oiduna Taiwan state ta matam amada hekta lan thorakpa yabagi akiba kaya su leiri